2 Samuel bab 10. Sesudah itu, Raja Bani Amon meninggal, lalu anaknya, Hanun, menaiki takhta untuk menggantikannya. Daud berkata, Aku hendak menjalin persahabatan dengan Hanun anak Nahas, sebagaimana ayahnya menjalin persahabatan denganku. Maka Daud mengirimkan beberapa orang utusannya untuk menyampaikan takziah kepada Hanun karena perihal ayahnya itu. Para utusan Daud pun sampai di negeri Bani Amon. Akan tetapi, para pembesar Bani Amon berkata kepada Hanun, tuan mereka, Adakah tuanku sangka Daud hendak memberikan penghormatan kepada ayah tuanku, sehingga dia mengutus orang untuk menyampaikan takziah kepada tuanku? Bukankah Daud mengutus para pegawainya kepada tuanku untuk menyiasat kota ini, untuk mengintip dan menggulingkannya? Oleh sebab itu, Hanun menangkap para utusan Daud itu. Lalu dia mencukur separuh janggut mereka dan memotong pakaian mereka di bahagian tengah sampai pangkal paha. Setelah itu, disuruhnya mereka pergi. Ketika hal itu diberitahukan kepada Daud, dia mengutus orang untuk menemui mereka, karena mereka berasa sangat malu. Kata raja, Tinggallah di Yeriko, sehingga janggutmu tumbuh lagi. Setelah itu, barulah kamu pulang. ketika Bani Amon menyadari bahwa mereka telah membangkitkan kebencian Daud, mereka mengupah orang Aram dari Bet Rehob dan dari Zoba seramai 20.000 orang pasukan berjalan kaki, Raja Maakah dengan 1.000 orangnya, serta 12.000 orang top. Mendengar hal itu, Daud menyuruh Yoab maju dengan seluruh tentera kesatria. Kemudian Bani Amon maju dan mengatur barisan perang mereka di depan pintu gerbang. Sementara itu, orang Aram dari Zoba dan dari Rehob, juga orang Top dan Maakah, berada terpisah di padang. Ketika Yoab melihat bahwa peperangan itu diatur untuk menyerangnya dari depan dan dari belakang, dia memilih beberapa orang Israel daripada kalangan yang terbaik dan mengatur barisan mereka untuk menghadapi orang Aram. Pasukan yang selebihnya diserahkan kepada pimpinan Abisai, adiknya, yang mengatur barisan mereka untuk menghadapi Bani Amon. Kata Yoab, Jika orang Aram terlalu kuat bagiku, maka engkau harus datang membantu aku. Jika Bani Amon terlalu kuat bagimu, maka aku akan datang membantu engkau. Kuatkanlah hatimu, dan marilah kita bertabah hati demi bangsa kita dan demi kota-kota Allah kita. Semoga Tuhan melakukan apa yang baik di sisinya. Kemudian majulah Yoab dan pasukan yang menyertainya untuk berperang melawan orang Aram. Lalu larilah orang Aram dari hadapannya. Apabila Bani Amon melihat bahwa orang Aram melarikan diri, maka mereka pun lari dari hadapan Abisai, lalu masuk ke dalam kota. Sesudah itu, kembalilah Yoab daripada memerangi Bani Amon, lalu tiba di Yerusalem. Orang Aram menyadari bahwa mereka telah dikalahkan oleh orang Israel. Oleh sebab itu, mereka berkumpul bersama-sama. Kemudian Hadadezer menyuruh agar orang Aram yang berada di seberang sungai Efrat dipanggil keluar. Mereka pun datang ke Helam. Lalu Sobak, panglima tentara Hadadezer, menjadi pemimpin mereka. Ketika hal itu dikabarkan kepada Daud, maka dia mengerahkan seluruh orang Israel. Mereka menyeberangi Yordan dan langsung menuju Helam. Orang Aram pun mengatur barisan mereka untuk menghadapi Daud, lalu berperang melawannya. Namun demikian, mereka lari dari hadapan orang Israel. Daud menumpaskan 700 daripada orang Aram yang mengendarai rata dan 40.000 orang pasukan berkuda. Dia juga menumpaskan Sobak, panglima tentera mereka di sana. Ketika semua raja yang takluk kepada Hadadezer melihat bahwa mereka telah dikalahkan di hadapan orang Israel, mereka pun mengadakan perjanjian damai dengan orang Israel, lantas menjadi umat yang takluk kepada mereka. Setelah itu, orang Aram takut membantu Bani Amon lagi. 1 Tawarik bab 19. Beberapa waktu kemudian meninggallah Nahas raja Bani Amon, dan anaknya menaiki takhta menggantikannya. Daud berkata, Aku hendak menjalin persahabatan dengan Hanun anak Nahas, karena ayahnya telah menjalin persahabatan denganku.
Maka Daud pun mengirimkan beberapa orang utusan untuk menyampaikan takziah kerana hal ayahnya itu. Para utusan Daud pun sampai di negeri Bani Amon, lalu menghadap Hanun untuk menyampaikan takziah kepadanya. Akan tetapi, para pembesar Bani Amon berkata kepada Hanun, "Apakah tuanku sangka Daud hendak memberikan penghormatan kepada ayah tuanku, sehingga dia mengutus orang untuk menyampaikan takziah kepada tuanku? Bukankah Daud mengutus para pegawainya kepada tuanku untuk menyesat negeri ini, untuk mengintip dan menggulingkannya?" Oleh sebab itu, Hanun menangkap para utusan Daud. Dia mencukur mereka dan memotong pakaian mereka di bahagian tengah sampai ke pangkal paha. Setelah itu, disuruhnya mereka pergi. Ketika diberitahu hal tentang para utusan itu, Daud seterusnya mengutus orang menemui mereka, kerana mereka berasa malu sekali. Kata raja, "Tinggallah di Yeriko sampai janggutmu tumbuh lagi. Sesudah itu pulanglah kamu." Ketika Bani Amon menyadari bahawa mereka telah membangkitkan kebencian Daud, maka Hanun dan Bani Amon mengirimkan 1000 talenta perak untuk menyewa rata dan pasukan berkuda dari Aram Mesopotamia, dari Aram Maaka, dan dari Zoba. Mereka menyewa 32.000 rata, juga Raja Maaka dengan pasukannya, yang datang berkemah di seberang Medeba. Bani Amon pun berkumpul dari kota-kota mereka dan datang untuk berperang. Mendengar hal itu, Daud menyuruh Yoab maju dengan seluruh tentera kesatria. Kemudian Bani Amon maju dan mengatur barisan perang mereka di depan pintu kota. Sementara itu, raja-raja yang ikut datang berada terpisah di padang. Ketika Yoab melihat bahawa peperangan itu diatur untuk menyerangnya dari depan dan dari belakang, dia memilih beberapa orang Israel daripada kalangan yang terbaik dan mengatur barisan mereka untuk menghadapi orang Aram. Pasukan yang selebihnya diserahkannya ke bawah pimpinan Abisai, adiknya, yang mengatur barisan mereka untuk menghadapi Bani Amon. Kata Yoab, "Jika orang Aram terlalu kuat bagiku, maka engkau harus datang membantu aku. Jika Bani Amon terlalu kuat bagimu, maka aku akan membantu engkau. Kuatkanlah hatimu, dan marilah kita menguatkan hati demi bangsa kita dan demi kota-kota Allah kita. Semoga Tuhan melakukan apa yang baik dalam pandangannya." Kemudian majulah Yoab dan pasukan yang menyertainya untuk berperang melawan orang Aram. Lalu larilah orang Aram dari hadapannya. Ketika Bani Amon melihat bahawa orang Aram telah melarikan diri, maka mereka pun lari dari hadapan Abisai, adik Yoab, dan masuk ke dalam kota. Sesudah itu kembalilah Yoab ke Yerusalem. Orang Aram menyadari bahawa mereka telah dikalahkan di hadapan orang Israel. Oleh sebab itu, mereka mengirim beberapa orang utusan dan memanggil keluar orang Aram yang ada di seberang sungai Efrat. Mereka dipimpin oleh Sofak, panglima tentera Hadadezer. Ketika hal itu dikabarkan kepada Daud, dikerahkannya semua orang Israel, lalu mereka pun menyeberangi sungai Yordan. Sesampainya dia berdekatan dengan orang Aram, diaturnya barisan melawan mereka. Setelah Daud mengatur barisan perangnya berhadapan dengan orang Aram, berperanglah tentera musuh itu melawan dia, tetapi orang Aram itu lari dari hadapan orang Israel. Daud menumpaskan 7.000 orang pengendali rata dan 40.000 orang pasukan berjalan kaki daripada kalangan Aram itu. Dia turut menumpaskan Sofak, panglima tentera. Ketika umat yang takluk kepada Hadadezer melihat bahawa mereka telah dikalahkan di hadapan orang Israel, maka mereka mengadakan perjanjian damai dengan Daud dan tunduk takluk kepadanya. Sesudah itu, orang Aram tidak mahu membantu Bani Amon lagi. Mazmur bab 20. Semoga Tuhan mengabulkan doamu pada waktu kesusahan. Semoga nama Allah Yakub melindungimu. Semoga Dia menghantar pertolongan kepadamu dari rumah sucinya dan memberimu kekuatan dari Sion. Semoga Dia ingat akan segala persembahanmu dan menerima korban bakaranmu. Selah. Semoga Dia memenuhi hasrat hatimu dan menjadikan semua rancanganmu berhasil.
kami akan bersuka cita dengan penyelamatanmu dan mengibarkan bendera merayakannya dengan nama Allah kita. Semoga Tuhan mengabulkan segala rayuanmu. Kini aku tahu Tuhan menyelamatkan orang yang dipilihnya. Dia akan mengabulkan doanya dari syurganya yang suci dengan tangan kanannya yang menyelamatkan. Ada orang yang meletakkan kepercayaan pada pedati atau kuda, tetapi kita semata-mata mengingati nama Tuhan, Allah kita. Mereka telah tunduk dan rebah, tetapi kita telah bangkit dan tegak berdiri. Selamatkanlah Raja, ya Tuhan. Semoga Engkau menyahut apabila kami berseru.